o le tātou ekalesia e le whiwaenga o le meiaso. Ona o le tātou ao onga whautuspa ia ne o lo whao wina pia i a fiafi o solo te tasi. Se o tātou tala. Tailo mātou tua ina ia manoa le leo mātou maua. I le ngata ina ia mātou whaaso i lau wa fionga ai a whapeon wha maalamala mai na ai mātou e tusa ma lau whina ngalo. Anga le mai o anga pa ia wa o lawa le mātou whasoswan sili. Ina i mwhaiona mātou i lo me lilo ma meo le mālo le mātou patua tama i neia o onga whaatei neia wano ona o Yesu. Amene ma amene. Ia toi whatala whatu whaatei atu le tātou e kalesia le ngata i lea. O i lato umua foi o lo maua le nei tulau. O lo mwhai pea o na tātou whaasoa. Ia ma tātou wha i loa ina le whina ngalo le atua. Ma wha malmauna ina e ala i lana fionga. Pa ia, nai vai aso o tua na i sa tātou tara noa ai. I le awala tātou te talo i mea tātou te le o ilo ina. Po o mea tātou te le o malamala mai. A e wha fongala ia o le sa wha pea lama na mai mai la fionga le atua. Ia tūlanga i mawhai ai. Ona tātou i loa le whina ngalo le atua. Ma tātou malamala mai. E ala la le i le tātou te talo i le ngangana ese po le te talo le i le nganga. A le nei lai tu aso. E le o onga ina i mawhai ona wha o pila i le tātou nau le te talo. E taula e wha pia o manatu tāua i le te talo. Wha pia nia ina e wha pia important concepts in prayer. E whala ni vaenga tāua le te talo e fia a fia pe fia o ia se tātou whasoa le nei e fiafi. Ona o le tāua i o nei me wha o te tōrfui a wha pia e le mai a pe uma ona whaasoa atua i a vaenga ne wha. E le wha moe ona a wha ua wina i le vai aso asa nei. Ia e wha manuia le tua i lau wha fonga. O vaenga la ia po manata ue e wha mua o le tatalo i le anganga i aso uma o le lona lua. Ia fina finau i le tatalo po le persistence in prayer. O le lona tolu o le tatalo i le whaatua po pray in faith. Ma le vaenga lona wha o le tūlanga lea ia moni le whamanga lo loto i le teime te alua tuai pe te anga i atu i le romafutanga ma le atua. O le vaenga i e whae tātou te whatatano ina le fiafi. A le whaafunga iai i le vaenga mō mua e whapea te talo i le nganga i aso umala. A le whaafunga iai a la whaitawina mai i le tusia e feso lona mta apu e ono a lona whai upas fulmalvat. Whaafunga fo. Ia o tau tatalo i le anganga i aso uma lava i talo talonga ma whaatonga uma. Ia o tau mataala pea i le nei lava mea. Ma matua tau sisi i le whaatonga mo tangata pa ia uma lava. Whaupasfuru iwa. Mo au foi ina ia tuuina maile upo ia te au ina ia o whaamalosi o na tau tala atu. Ma whaailo atu le mea lilo a le tala le lei. A e whaafonga mai i le whaitawina o upu ia upu Paulo. O lana unga ninga lea i le kalesia whapea mai. Ia o tau tatalo i le nganga i aso uma. I le ngata o aso uma. A whapea mai, ia o tau mātala pe lava i le nei mea. O le ale mea le tātou te mātalai. Ia tātou tatalo i le nganga i aso malawa. O le vesili la, o le atono ala le tatalo i le nganga. Mana ia vesili le, mai e mwhaina whapea mai. O le ala le tatalo le nganga, o le wha mai polo, e tatalo le nganga, o le tatalo le nganga. E mawhaina whaamatala ina, o lo tatalo le i le ngangana, e te le o malamala mai. O le ngangana le e te tatalo atua i le atua, lo tatalo i ngangana ese. Lona lua, e mawhaina e tatalo i lau ngangana. A la e te malamala mai, but it's a scriptural prayer, o le te malamala mai, o le mea olo a mai e le nganga o le atua ia. O le teimi nei, le mwhaina e whaasa o mai e. E sa tāua mea ia. Ina ia ngai le tātou tatanoanga me le tātou a onga. E manino ma ua mauti noa, ia le ese senga o mea nei, ma ua mautua ilo loto, ma ua mawhai e loa, ono whaafai ngofia ia te oe, o na ngai le tatalo. Amene atonu o le tatalo i le anganga, o lo tatalo i le
po o le ngangana winga ese, po o lo tatalo i le ngangana malama lama, ai o lo e whaalango i le anganga pa i o le tua, e fesosoani i lau tatalo, e le na ni upu fo i le whaapase le taimi, pe na ni upu sama noa, ai ia winga ia te oe. You have to express what is in your heart, what the Lord is giving into your heart to pray. O le mea nai tau te tatalo ai, o le mea o lo avatu e le anganga pa ia. Mana tua foi, e le ise me mawhai tātou, ia tātou lava. Sa saunoa lava ia keriso Yesu, i le Ioane e se fulu ma le 5. Fetalai mai keriso, o au o le vine moni, o la o tou. Vanga nā e pipi i atu le la, po branches, i le vine, i le mawhai, o na fua mai. Fai upo e 5 lea e fetalai ai. O au nei o le vine, o la o tou. O le tu mau ia te au. Ma au ia te ia. O ia lava e fua tele mai. A wā e le mawhaia e o tou. O na whaia se metasi. Pe a au le iai. So praying in the Spirit always means staying connected to Jesus. O le analogy lea po se tala whaatusa lea n whetala i keriso. O le ata o le vine, mala. And if the branch is not connected to the vine, it cannot bear fruit. That means staying in union with Jesus Christ involves daily spending time in His presence, in prayer and in the Word. We cannot bear fruit because Jesus said, without Him, we can do nothing. And with Him, we will bear much fruit. Ai la ye le so tanga o le afo ye o le tala le ale o Yesu Keriso ma le tatalo le he failo mai Paulo i le tatalo i le nganga i aso umalava mo le aupa ia i talonga ma le whaatonga fa mai la ye Paulo e le ngata mo le aupa ia a wata tu te le rome le tutu pulisi o manga le langi o lo ye whaatu mai tali tonu i le atua a lau tatalo lea o lai ama ye le nganga o le atua ia te oe se mea o lo ye se tangata whaatu o lo uini whaafitauli o lo ye se mana unga whaapitoa a o ila e whaaleo atua i le si o manga o le nganga o lo o fia i le tatu atua o na whaailoa maila ia le atua le mea o na whai e le ngata i lea e mawhai whai o na tali whaaliali i le mea o lo o fina ngalo le atua iai ina ia tali ai i le o lo mo mia le mana o o le vaenga lua le mtaupule ono le whai po suu wale ma suma leiva fa mai no leo tala apolo i o tau tatalo foi moa vai le tangata o le tasi neo tangata e le ngata ina longolongo a lon tala wha solpito le sa wai le kalesia al tangata nei na matua atu a tolon soi fumalo na ola i le tala le lei mo le kalesia le la e whaafonga iei pe lua vai tolu e o whenga fau a na tu sia e paulo ai fa mai i le tatalo ngana ese i a tau tatalo e moa ona e tolu mea tāua na mana wai paulo na i le mata upulea mo mua lan tala le fa mai ina a faitu te tatalo mo le upa ia a wani ngaloa e mana tua mai a ai se ale me mua fa mai ina ia mawhai ona tu ina mai le upu ia te e le o ia te mata le fa mai a le pipi i le vine e le mawhai na fua mai fa mai la lai e le o mea e vatu ia te ai fa mai le talapa o mea e tu ina mai le upu le tu ina mai ia te ai se e le o ia te ia le upu o lai le tu le upu a le upu le mana ai paulo ina ia fua mai i le mea le o le sota inga le tatalo mo ia fa mai ina ia tu ina mai ia te le upu e mawhai ona o tau tala wal melo ngalunga ina ia mawhai ona o wha malosi ona tau tala e le mawhai ona tato mo le lotu tele awa a tato tu inatu se mea e ono ma se malamalama anga ma se wha malamalama ina le leo se mea e le mawhai ona lotu tele tangata e wha viva ye tangata ma e confuse ai tangata o te tonu o telefo ia tangata wa lai ona le tutupu i le ola wha tuatua ma le tatu nunga i le atua ma lon whaiva meang e le o le lei ona avatu le upu lea o le a mail tangata mo na manatu
ai lo mafai ona mai le atua e fa fen tato o mai le atua ina ua tatu tatalo i le nganga i aso umba le la fa mai lo polo o ni ngalo ta icha e ta ua te le tatu tatalo e le ngata mo le upa ia ai mo le aufinga luenga le atua Amen. Esa ina ia mai le upu o le upu monia le mai le atua ele o mai le mamla mo tangata ele mai poto masani pe a mai sisi vaenga o onga ma mesa fa pe ona u yai ai a mai sa o ile temile o la me la fina ngalo le atua ile situation le polo tulanga o lo tino mai le la fa mai lo le polo ina ia ma fai ona ufa ma lo si ona tau talatu ele vai le loto pe fefe ai a mai sa o le loto tele tau talatu ai ona le memol mulinga fa mai ina ia fa ilo atu me lilo umale malo le atu amen o me ele ia o efa mai ele I fa longo I talinga ele I va ai ai mata ele I lang e o le langona le loto tangata o me wasau nia ele tu o me la ia tatu te mongo mai pe a tatu so atu la le wa le fa me lo tala Yesu e moni le mai a wa le mafaya o to se metas pe ale ia a fa pela le Yesu o te la fa inga lotu ma o ngai e fai al tangata lato wa fai ale mafai o le mea o iai ele ngata ele malama tangata le lo fo ele fai a onga pe sa ona me ia fai atu ai sa wana fo ele ngai le o Yesu suinga ele se o manga le vai a ngora si o manga ia le tatu tele ona watali mai le si o manga le o ai o si o manga le o fi o tatu tu amen ele sa sari amen Yeah. E moni lava. Everything that happens in the natural. Amen. Mea uma lava o tatu wa aia. E mawhai o na suia, pe manu maloina, ile lalolangi, ile anganga. Amen. That's why it's so important that we pray in the spirit. Amen. O le tatalo ile anganga, e pe lava se tasi whaia o ngā ile whianga le tua. Tala no so mai lava ia tatou. Pray ahead. Ia o le tatou tatalo e pe e whaalau le lea, le awala I le lumanai, I lo tatou lumanai, e pe an tatou whaalongo I moli mau Kenneth Hagen, e muli mai o na wala au mai tangata, I se mea onga ua tupu, te pe tangata I e to sulfitu I sa loka ina I te tono le oil refinery, ai ua uma o na tatalo iai, ua iai le moli mau lo nganga wa uman tatalo me lea fai atu lo la inga it's okay o lai sefe masaunga le mutangata ia wa uman matu tatalo le mele na so o le tatalo le na I le nganga e pe fa ala le lau le lea le awala o le atato ui ai o mea matalasi ia ma mea lilo ia a le alii e mawhai o na tatou muli tai I le anganga pa ia malana whaasino manga o mea tatou tatalo ai e tupu mai le mea awa iele muli mau I lo anganga there's a witness in your spirit filemu that's what we were praying for it's done yes ai va vai lai po la le onga lo fa longo to le fa mai o la sa a me fa mai po vele ye ale ye le filemu le o mela le sa utatalo o tele iloa ale la fa to fa longo le aila ale wo mana tu le atua le la wo mo le atua e tali le tatalo le ona watu mo ane tu lai mai me a wai mama wa tu fa le atua mama wa sila le atua ele yo tato va ai le fai un le tau sanga lua fe a lu se fulu ya te se markidisimas a wa pasi mama wa sila le atua le wala nga tato te talo ina ia fai fina ngalo le atua mo ata ya tato tele lo ata a lo tali mai va ngalo na lua ia finfinau le tatalo. I want few more fear. Persistent in prayer. Ia le finfinau ia te tatalo. Man tu fo I tatalo ia so uma esel mange ele tasilas. Tatalo ia so uma. Lana winga. I want ngalo le fa ia tasiala tatalo fo te pe la tat fo tatalo ele fa ia so fo tato intercessor ma le pre wo risa. Fa fitaya ele fa pena tasi se esa la son fo na tatalo le o so uma. Ai sia langa fa e lo malo lo fo le fiti o lo anga mai fa vita o di malu I tawo so fo anga male ona le ai atato tatalo ile ngangana atato tu ina tu ile tua il me ile o mai ma me le wai ona tato fa peane le e tali le tua ia tato tal o ma foi tato te fina finau
ma tātou tu natu i le atua e lea no. Lea la ia i le luka le sfuma le valu. A le whai mo se i tau atu whai pua valu, lau whai tawina. Ona e se taua o le tala whate ta e lea, a le li o Yesu ke riso, po le whata oto. E le whamasino ami o le tonu, ma se tina le na luato e tau wanau. Ai, o le mata upu lea, o le whata tau tonu wa i le titaru. Mantua muli mai na o whamatala, na ia le whakasai o le na talo matusi, matauria le i pia e whaua lau whai tau le mata le sumanwan. Al whai pu mua wa leu lutala e whapea, o le nanati o le fine woti la natane, i le whamasino a mi o le tonu. Le la whamai ai, whetale atu foi o i le whata oto ia te ilato, ina wa tatalo soo e te tau wai. Ai awa le whavaivai, o whapea atu, sa i le tasi ai le whamasino, wa le matau i le atua, e le awa fo i tangata, sa i le ai fo i le tasi fine, woti la natane, wa aluatu ia te ia o whapea atu, i e whamasino atu, le wa iaia o mea, o na yaso i le mawhai ai o ia, ai mulmuli ane, wa whape ifo o ie lona loto. E ui lava na o le matau i le tua, ma o le e awa i tangata. Ai peitai, o na o le whaso i sama ia te o le whawhine nei, a wā ua oti lana tane, o te whaamasino i ana mea, ina nei whaati ngā mai ia te au, i lona sau so. Na whetala i atu le o ia o tau whaalongo mai i upo le whaamasino ami o le tonu. Pe le whaia e le atua le whaasino, le whaamasinonga mo e na i whiwhilia. O lo alanga i a tia i le ao malipo. Pe whaatua i ea o ia i a te i lato. O te whaiatu i a te oto. E vave whaamasino o ia o ala ato mea peitai. A saula tali o tangata. Pe maua mai ea e ia le whaatua tua i le laurangi ne. E whalongolongo mai la i le whaata oto lea na whaamtana ina le li sukerisa. E tingana le iloa e le whamasino le atua whamai e le ngata e le matau le atua e le ama fu tangata o le matua e le stama i tangata le whamasino le ai whamai a na sa ua le tina le ma whamole mole iai ai pe whale ango iai a wai pule a whamasino ia whamai le awa i zeti ai whamai a lantala ai ona o le sauso o le tina le nei o la u whamasino ia na mea ia ina ia mawhai ona maua mea ia i tangata ia o whaapea ona ai tālafu ia te ia. Ona wale mwhai ona whaawau ona le tausinga lona ainga. Ua o maliusi ana tā. Ai whamailo le tāla le li o isu ke wiso. Ona o le tātou whaatawana watu ma lau tatalo pēa. Whamaila. Ele e tali mai ala le atua i lau tāla. Whamai e tali mai. Aisia. Ona o lau au ngani atu ma lo wala watu ma lo whai pēr tu yatu. Lo tu yatu. Le whama whatala Yesu. Sa ili atu na tō mo tu yatu na tatala mai nea. Vai o mea umalawai o iei la fionga ne atua. Alo na watu ma lo tu li vai atu ma lo tangi atu i le atua. O ia nga i mai le atua i atu. Matali mai atu. Amen. Alo. Ngani mai. Ili tu langa le. Ia, se le tāua le mea lea, le whata oto le keriso. Yes. You have to be persistent in prayer. Yeah. O lo whinau. Ele o se whinau la whinau vale. A o lo e whinau, a wā o lo e loa, o mea ia ua fola e le atua mo oi. E pei lava ona au mai i le tusi mua Ioane fo i upo 5, a mata upo 5 fa upo 10 le la fa pertani atu ai uma fa samo mai le uli e fa pe mai. This is the confidence that we have in him, that if we pray according to his will, we know that he hears us. And when we know that he hears us, then we know that we have the petitions that we have asked of him. Olona winga tatalo i le finangalo le tua, finau mo le mea ua e loa, ua uma o na fola ina mo oi, o le whaamalo longa,
ua whapena ona fola ina mo oe. So te mau a inga. O folanga ma promises na ale atua e mo oe. Ai tātou te whapena ona tātou tautino ma tātou tatalo ile iloa. Ole a whapena ona tupu mai mo i tātou. A wafula al whaipunga ile simo mua ione. Alon ta po lima fai po su fa su ma lima mai. O le nei fo lo te le tato mo wo yono luma. Pe a fai tato te ole atu I me tu sa malona finangalo. E fa funga mai lava o ia ia I tato. A fai fo o tato I loa. E fa funga mai o ia ia te tato te me tato te fa tonga toi. Wa tato I loa. E maua e tato me tato te fa tonga toi ia te ia. Waila o me ia tato te ole toi. E tu sa malona finangalo. O ame I tātou te ole toi. E tele ole tu se melo I la fionga le tō mo tātou. O mea I altina. O mea ia. Pete iane. E I tangata ia e ou ia pe o leno fo I tālafu ia te ia. Ai mo mea la se tasi e tū mo ia. Le la nānua le whaamasino. O ia tū mo tātou. Ia mea wanga o ia le fili mai ai tātou. Ia mea wa ame se mai ai tātou. O le mai. O tamau ainga. O manatu. O mafutanga. O sauti a apolo ia. Whamai o le mea le sa wai. Ele ngata sau e fasioti e ngoi ma fa umatia au me ia tatu fatu le tu lei o me wa be se te apol o me ia le mata te tangi tu e tu fa fo I mai e te tu ia on tala mai la ia a wa eva vai fo ia le tu sia roma le la fa tawina ona I loila ia e moni ama fa mauni e o tatu wa e tatu te fina ma tatu wala watu le tu a wa vaenga le tatu e fai o le tu ala fa tani mai o le tani la ia te ia Aleba vai mai e tātou ma tātou finfina watu. Ina e mawhai ona wha beatu ia tea. Le ia moni ama wha maoni le wafio e te whai atu sa walau fina ngā. Le roma le suma le lua. Ia, ole tusile a paulo I kemisiano I Roma. Yes. Ona pewa amata ona o mai ia Sauwanga. Sauwanga. Ile Ale malo ile au kemisia ma au kemisiano. Au ole wha vai ile filinga. Ia losi le loto, ia au auna I le atlii, ia oli I le faa moe, ia ono sai I pua ngā, ia fina finau I le tatalo. Amen. Whaputania la ngā esremanga ia au. Never be lazy, but work hard and serve the Lord enthusiastically. Rejoice in our confident hope. Be patient in trouble and keep on praying. Weva vaila ia. A whape te langona ele I tali meleli. A ute whawai vai ia. A whele whamai. I whapea na a wale whawai vai le whilinga. O le whilinga e tauan e pe ele loto fo le fina wai. E te le fiu ngō fia. Aisa, a wa o tangata le fiu ngō fia. O tangata lea e te tala mai a te ema na maua le tali. A wa fo ile le upa bai don't be lazy. Wa le si fa pertania nga don't be lazy. A wa te fa o te pai te tal. Wa le si mele ye. E pe ta pe e to angal fingo fe au mai time. Ai o mai lo tal sorry. Se o te wana wina so le matua I whangata te pe o tulingo se lori fo ile lo la ta fa te wa pele ma. Le whangata o le tau toso mai o mai tata. Ai loanga lola ia le tāua le tatalo ma lo le mele anga I lo tatalo ma e lo e tali mai le atua le tatalo e te le tue pai e te tatalo e le fai atu fon tatalo bo le mana e o e le tau fai atu fo i atu a me lo tatalo te me tatalo e te fia lo lua i atu atua lo lotu pe te alu lau tavale e fi sota I alu lotu I le atua le tatalo mantua fo tala ta malo fo I le lau iloa o smifo I koswaf mai e le o watu se 5 pe fitu minuti lau tatalo po se fulu minuti ai ele ma fai ona walu uma se fulu minute iva por walu minute ai le tu na tu lo te le tu I la tata ona a o mai lola le tu langa le ona o tu le vanga lo tolu le ia tatu te talo I le fatu tu wala o le fatu tu se o ia fa mai a no ma le fatu tu ele fie mai le tu ia tatu ata to tu le talo o pe talo fie le fo le tu lo po le pe te mala fa mana ia uta ile le mena tali lo ta o le me tali mai ata to talo o le talo tu so mal fila ngalo le tu mal talo le fatu tu
Whanongo fo ila ia ala whaso atu i le vaenga lona toru lea ia tatalo i le whatutua. Amen. Yeah. Pray in faith and believe that you receive. Ma request frutasi lufulfa. O le mea lea o te whai atu wai i ate o tou. O mea lava tau te ole mai ai ia o tau tatalo i nā whaatua ia o le a maua o tou o na whaia lava lea mo o tou. I nā whaatua ia o le a maua o tou o na whaia lava lea mo o tou. Amen. So the believing comes before the receiving. Amen. E te le whaatali se e maua mai le folanga ma le manuia o na e whaatua ai lea. Le ai, e te whaatua mua o le a e maua. Amen. O na e maua ai lea. Yes. Lela ai wawa ai. O tato, se le vanga na atu o wawa ai atu se mea whatu a te tono i lola ia. Se longa fo lele e te wawa ai atu o tino mai se mea awha o ia lela whatu o te tono le ai. O le mea, e te tali tono momua. I lo whatu tua, ai te le mawaina le mele. Tai pe alo wha malolonga. A wha pe e te talo ina ia e langona wa wha maloloina o e ma ua te tono wha malo. E tinga la whanga whanko la tinga, wha pe le te talo molo tua, ala te whanonga la tinga, le ai, ale ua malolo. Le tau no mai, ale ua te tono le ua malolo. O ni sila tangata, e te talo a ala wha pea, o le te langona ina, a isi te mi foi le ua wheluro e wheloi, te opuno motu lalo, i se metango e si mai lungo. Whatua mantua boi, po leo tui tinga ro tua. Ai sea, nanga whalanga le te tonu la olo angai, me wha malolonga. Mantua fo e se wha malolonga ala i le vavenga. Instant lava. Malolo te mine. Ai e wha malolonga fo le lea ua mai pole hili. E ua i maalia mai lama. Mo wha malolonga, e le wha malolonga na isi ala toto. Ia mana isi muse le o tino. Se yo tu na isi maso. Ia se yo ona to yo so malo fa solo ato o to fo ya lo malo si le mena ya. Ale tatalo la o le tatalo i le fa tua. Fa mai ia o tu tatalo i na fa tua ia o le a maua o to ona faia le o to i na fa tua ia. O lona winga o le fa tua le e mo mia o e pa e tatalo ona e mo lo le. A fa pe tatalo e o no malo fa tua malo te tonu leri. O te tonu, e whainga tā la vona tani mai lea tō. A wā whaila o le whātuatua le, o le whātuatua le, e tino mai ai le whai wawengo lea tō, mono na tali i le mana onga lo whapio na iai. Amen. Ia o le melo na whā, le whapea, ia moni le whaamangalo, i manua ma mea tinga ai. If you carry offenses in your heart, you must forgive. Ia moni le whaamangalo, I mea I tinga ai. Ma rekos frutasi fai upo e lufuru lima. A o tau tutu ma tatalo, ai se mea tu te tinga ai I se tasi, ia o tau whaamanga loina. Ina ia whaamanga loina foi e lo o tau tama oi le langi, a o tau angasala. O le whaperitania I le NLT whapea. But when you are praying, first forgive anyone you are holding a grudge or offenses against, so that your Father in heaven will forgive your sins too. Ile moni o le whamangalo lo loto. Ao e anga ia tu lumo le tua. Ele mawhai on tātou atu le tua tātou tele o iloa ma tātou wawai ai. Wa altala le ale li o Isu Keriso. A whai te taro. E te alu mo e whale lei malo uso, e te le anga ia tu, a ve lau tau langa po lau te taro le atu. Wa opu ia le li o Isu Keriso. E whawhelo tau le whamangalo I le o tau ilo atu. Ma le tu te le wawai ai, a le la anga ia tu le tua le, e te le o ilo. Pe e le mwhai o ne vai ai. Le lai whamai ai, a o tau tu tūma te taro. A iei se me tinga ai se tasi o to ia whaamangalo. Ai sea, a wafoila ina I mawhai ona whaamangalo ina I tātou. E le tātou tama le lai. A el watu la ai le o isa loto whaamangalo ia te oi. O la whawhelana e langona le whaamangalo le tua I lo tangata. Pe awa pe le te alu tinga I lumo le tua.
ai alu luma le tua e taunga e alu mama ato alu tangata mo usa o loto lo tangata ai tatano ato e le se me pe la vea i lau tatalo wal tinga le ia o lo tinga le se tangata ia tua le lava vai me tua le tatalo e fa pe ia le mea la fu walu fon tatalo a le sa fa na fa tinga mai fo ia o le foi na ia me le fa le tonu ala walu fai e te alu mo mua lava e fa le lei fa mangalo le tangata a tonu ele o e la mafuai al tangata le na mafuai ele fa pe tu le ngau le te sa le e fai ona o e longa ono e te alu fai ia mali o te longa e te tinga ia te ia fa mangalo mai ia e mo ia ele o le na mafuai a ia le fa le lenga le o e malta malo uso al tangata o fa le la tatu bo le tu le tiwa upota vita le salamo lima suma lima ona te ton o eselta wo mene o meti ngama mea ele fifia wa o tasine o mai le lo fa pena fa nga ina si apolo ele ne vaita e to tonu fo o maftanga tata a wa ifo is maftanga tata so le se pe sa o ele se pe muy mai les pe o yesau e to tatalo mai na ma misa fo ne ya le o tsa ele mai el mele e misai o lo e fe le mele o le mele e o mai faatasi o tou in corporate prayer o tasi le loto e whaia a whapela le i se atasi o loto tingai le fa mai lo fa mangalo e li o mai a watu taunanga le li tato te le i o numo le tua le fa mai lo la tala tavita fa mai le mta ua lima suma le lima o le tu se salamo mai a wa e le o se fai mo fili na upule anga ina ana se ita mai bo o onoi e le o le ita mai atea o na whaasa usili mai atea. Ana se ita mai, po o lafi a te ia. A o oe lava, o le tangata tate tutu sama, o la uo lava, o le ua tā masani. Sa whiwha malia e lava tā tautalanga. Sa tā au ngā tasi ma le vau tangata, i le whale o le atua. E wawa i whamai, e leo se si lena o tinga ai, o oe au la uo. Mai o oe tate tutusa. O oe tate masani. Wai wama i el tangata lata i ati oe. Lela whamai loa. Whamai sa wha malia i a tātou talanga. E te whaasoa mai o whaasoa ati. O me te tinga ai, e te whaasoa mai o tātalo, o tau sao whaatasi lea m tātalo. Ai pangalea, whamai o oe alea, o e tui whaatinga mai ati. Oe alea, na e nofu mawhai o ta. Oe alea sa e whaleanga. Oe whailea, na e mui ata. Whamai, na tātou o ma le vao tangata tōtele, i le whale o le atu. O tangata ele e, whamai, an tangata laulangi, se e whaingofia na whaangaro. Aua whaile mazane. A o oe a mao, o tā ua, sa tā pua i whaatasi. Na tā au whaatasi i le tua, e ale fon tatalo, mao onga whaatuspaia. Ai pangalea, o toi ti ngā ona oe o la uo, oe le mate tutusa, oe le mate masani. O ila e tele na afia ia tātou tatalo. O ia tele na whaina ile tātou wāwhia ngai ma le atua. Au tātou wanga i atu, e le ngata o lo tātou nauna watu, o lo tātou finfina watu le tātou. A ua vela mema mea, e pe ua whaalavala vengi ai, ona le tatalo ma le loto tinga. E tatalo ma le lesa o loto. E te talo e pelo i eime o lo whaalavala vingia mai. O le lavalai anga i atu lau te talo. O le ai ele me le peipona ti ai. E le o sa o lotoa o i le lua maftanga ma le atu. O le lai e anga i mai le atu i lo nanga pa ia. E fesosoani mai. Ai pangalea. E eime i e lavalave ai. E eime i ele o le le i lau whaalong. E eime i ele o manino. I le avea i le te mia mai le. Mai le se o manga o le anganga o lo i ele atua. O me i e te tinga ai. A wafo ila afa pe e te tinga. E tele au mea wale o tui tutusalo ma whauwha. Wale o sa o fo ilo lot. O tele au taimi. E talo no mai a. A la te whalongo. Pia la eli mai ase me tutono lo tangata. Ele fingano le tu e tato langone whape. O mena le whape mai e. A whape to te talo. O e whale lei momu. O e whamanga. Me whanai mana il tato o te talo. A ele ianga i atu le atua. E alava no fo ilele. Ia tato te tano ai ma i tato whalo. E se meo ti ngai se sile ne fiafi.
e se me le fie e se me ma fa tese o mai tato wo do mole to momo le ngata fa mama mo mo tato ai tato la ngona le ngo le tua o fa pe ona fa fongo ia mai mana o ile mama o tato lo to mo sa o tato ngata no me sa me amen mana ia tele le salamu le tabita amen ona o le tūlanga lea i manua matinga e au mai e iau wō po o nisi sa wāwala lata ma oe a tonu o le upufo ile le whaapsa moa whapea o manua mai fale e le o se tangata ese manu e mawhai ona e lava papale ai ma lava tia ma ona sai ai o se tangata e matua wāwala lata lava ia te oe o sau wō le peifa mai na tā o whaatasi ma oe you got a church together it signifies le intimacy o le lua mafutanga wāwala lata ma tangata lea o tu e ngā ti ngā ia e se le loloto e se le manua ona ua i le tūlanga betrayal o le tūlanga fo i lea e pei ua lua wōma mai ai pei ua toi whaalata oe ma o ti ngā e se le onga ma lo loto ia ai o lo wha mai le tua ia wha pēnā ona e wha mangalo ina ia wha mangalo ina oe amen ma o tūlanga wha pēa o lo involve ai o tatou emotions o tatou langona ma o tatou whalangona mana tua o tatou o le anganga o lo e nofo i le tino le nei o lo whale lea e te whelua i ai mai o oe o lo iai lo loto o lo loto fo i la po lo soul o lo iai lo mind, will and emotions o lo iai lo mafau o lo iai lo loto fitalia o langona mau whaalongona so o tātou tangata soifua e iai o tātou langona whaalongona mai o mea i e tuu uma i le tua ve soani mai leli i e ui lava ina whainga tā ma lo loto ma matui le ti ngā lea ai leli i e ve soani mai a te au o te fiau stai i a te oe o te mana o te whaafia i a te oe o te tuwatu le ti ngā le i a te oe ina ia e ve soani mai e whaapena ona au mai a se mawhai ma se loto fia ma se loto malie o te tu atu ai lau whaamanga longa i le tangata lea. Mana ia lava le mele na sau noi fo i le uli, ma i le i tatou la unga, i le sa, that it's a process. Sometimes you cannot feel that you can forgive instantly. Awa e teimi time heals. It's a process. Mai se lava I ti ngā loto. Ma tui. Onga, o mea onga na tutupu. But as long as you are willing to give it to the Lord and ask the Lord to help you forgive, it's a process. Leva yaso. Leva yaso. If I'm manatu mai pelti apolo pe e ulangona luta tinga ele mafai ona ese vave ise taimi pe afa pe onga mama tui ai taimi umala sa wele tinga leli ie o te tuatu ia te oe o I lalo le toto ke riso a whawhetaita ma to e sau I le siwa yaso leli ie o utu ina atu ia te oe o lo toto e ufi e le anasala lea to e sau I le si maasina ma lesi maasina e sau lava a le me te iloa ai ua moni lau whaamangalo e to e sau lo mawhauwhau le mea lea au e whaalongo atu ua whaapena ona le ise tinga wa ele langona ina ia nei lola ia ua moni lava ma ua ave ese ato atoa ma ia te oele tinga amen e tua opo le o isu ke wiso ana upu muri le mo sa tinga lava le tinga o ona ao I fao I ona lima mona vai pa le tui lo nao o le tau sa wha peana tui lo nei tu
Le ngata leo le tau wei mo tangata ma le alanga tangata. Au tangata fo ia sa anga le le iai. Sa wha peana whai wawenga, wha manuia iai lātou, wha malolo, wha sa loto iai lātou. Au lātou ai o toi whai mai, mo whai mai, ma alanga. Wha pea leo le upo mulmuli a leri o Isu Keriso. Lota mai. Ie wha mangalo atu ia te lātou. O le te mie moni e wha mangalo. O le te mie tīnga. E tīnga. O le te mie tonu ale. E moni e lau wha mangalo. O le wha teita inga lea. Na whai le li o Isu Keriso mo i mātou. O a wala fo ia tātou te manu maloi. A wa whai mai lava upo le li o Isu Keriso. Ai se mea tō te tīnga ai se tasi. Ia o tō wha mangalo ina. Na ia wha mangalo ina fo ilo o tō tamā ile langi. A o tō wanga sala ungalava. O na mea o tīnga ai tātou. Yeah, so forgiveness is a choice that you make. O le loto whaamahangalo o lau fili-filinga e whaia o no lo wa ai ia Keriso. E leo se langona. Amen. It's not a feeling. But when you choose to forgive, Amen. it's a choice that you make because you want to please your Father, God. And you are Amen. willing to forgive. And you're willing. And the process will come. Yeah. And the time will heal as He helps you to really forgive. And that's why we have to trust in God. Tātou whātua tua i leri, tātou tari tonu i lea tua, o wai moni ma whamaoni, o ia lava o lea tua soifua, e tani mai a tātou te talo mo lava. Ia ono suafo tātou li Isu Keriso, whamanu ia tele lea tua ia te o tau. Ono lava suafa ia whamanu ina, nei se o le whamau e whamau lava. Amen and amen.